Salum lama hari Minggu ma dia kadamang daina. Jadi ala sadarion acara pelantikan ata para dia kaingan atta. Dia kadongan dinalahu dilantik anon sikok be dibayan aka hudulan. Ale iber kami ala posisi songonon kurang denggan. Aung diba kosong, aung diba buah. Jadi pinangido ma. Ya hamu akada amang daina. Maju mahamu 7 putih daripada kosong. Alana asa masuk kita parminggot tak. Orang dinggan binereng sianon di bagaja kita pertangyangan permingguan. Dia ke seksi doa kanggotana ngaung ibain si dihudulani koinonia, diakonia, marturia, doh MPA. Asa tahu duli mak. Ngabeda mang anon molodung masuk kita notu acara pelantikan di Tiki Marede asa taparaho damangga di Tiki anok kita Marede di acara do pelantikan Roma 70 yang Mahita. Marede Huria Mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitangihon masawaraku ale Jehovah, molo jauh-jauh au, didok rohaku, homadok, lului hamu mabohiku, atong bohim manahulului. Ale Jehovah, say unang matabunihon bohim maradopon au. Jehovah do panodangi diau, dohot hatuauku. Tung midai se mama biar au. Jehovah do partanobatoan ningolukku. Tung midai se maau biahaton. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami na di banua gijangi. Usehon matodim na badiai. Dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiai ditonga-tonga ni hamion. Lehon mahiras ni roha di naposom madjamitahon hatam. Asalam pita jalalam gada huriam na badiai. Patok tong mahuhut rohanami mangoloiho, sahat rodi ujung di bagasan haporsiaon nature. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede huria mahita. Aku
Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurong, napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asini roham na godangido, say asi maroham mi dasadok bangso nami. Sesa madosa nami sa luhut na, say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan di dosa, para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahet tuhita hobar tuak kadosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tuak kahajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba diakka na makabiari ibana, hasangapon ma diribatana digijang. Amen. Marede huria mahita. Iman tersurat di Matius 10 ayat 10 sahat rodi 10 pitu tajahama di bagasan responsoria. Dunggi tidak poton akka sisian nama ibana madok, boasa marupa maho marjamita tunasida. Aitu ganuk paradongan lehonodo jala pasuk suhon. Alai buaton masian naso paradongan na adong di ibanahian. Asanong jupang madinasida nasi nurirakon ni si Jesaya namadok. Begeon ni si pareon muna do inian, matua suatu son muna, si malolong muna do marnidasa nian, matua suatu daun muna. Alai martua do si malolong muna ala marnida, dohot si pareon muna ala marbinege rapita. Ai situ do na hudokot tuhamu, torop do akka panurirang dohot akka partigor, akka namasihol naing idaon nanian naung nida muna, hapedang di ida, jalan naing begeon nanian naung binege muna, hapedang di bege, ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede huria mahita.
songon na hinati dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di bata Jehovah ilo ama patulo na satusan na kumapalangit doon kano. Au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasakay lima nanti Tuhan di Samaria nagagagaya siya to di Parbadia adorang suatu orang hidup bata na tumawag na berdik di bangunan di 100 na makita pajar do ikana di hawin na silam na tuat berbatu di dalam malam menguru di hari patuluhon na naik di surga lalu duduk siang di bata Jehovah amanai patuluhon na suatu sani di sini ikana baik mamulah soto kanon mamu di harap na menguru doon au posea di Parbadia jalan usaha kuliah Parbadia kuliah tokohan Kristen akan Parbadia doa kasih dosa doa yang nama do ulang mengurus suku dan mengharap memakai doa yang berbuat jasa sudah. Tapi gimana penting dibuyana. Selamat hari pemerintah. Ordonan ditinting Minggu tanggal 1 Mei 2024. Saya Romawi Pak Gobasir. Saya Gowarni Minggu dohot topik Minggu. Gowarni Minggu ta sadarion Minggu ex Saudi. Saya tangihon ma soraku ali Jehovah. Topik Minggu hatuaun di halap partigo kebahagiaan orang benar. Sada dua berita Nasora. Dari hari Rabu tanggal 24 April 2024 di bahasa waktu do dapdana guru di keluarga Libra Predi Sugianto Panjaitan Tubuni Inata Grace Yohana Borusitoto Sialwet 3 Mei di Pasto dan lagi Suaksoni Nang Natwasna. Sedatu petugas kebersihan dohot pada Dewan Bunga Altar. Petugas kebersihan dohot pada Dewan Bunga Altar Minggu 10 Mei 2024 Ima Sialwet Condet Batu Ampar. Saya dapat rapot resort di Patupa hari Senin tanggal 10 Mei 2024 pukul 10 di ruang konsistori. Sada 5 pelantikan. Hari Minggu sada dion tanggal 10 Mei 2024 pukul 10 di Patupa Udiado pelantikan fungsionaris periode tahun 2024 2022 seksi bunguan pengurus klinik dohot pengurus web periode tahun 2024 tahun 2020 dua Romawi Dewan Marturia dua saja jemaat lebar. Hari Minggu sedari tanggal 1 Mei 2024 munggah di jalan kebetuas kegiatan Ima keluarga Dewi Manihuru Inata Judiana Hartati Buru Naibaho Nagaru Mahasokota tinggal nasida di Jalan Bebas nomor 4 RT 10 saja RW 5 Susukan Jeracas Jakarta Timur masuk tuwek prambukan saja. Pertanyaan pun ruas nama guru nasida di tonga-tonga di Bunyata. Tun Romawi
Dewan Diakonia. Tulu Sada Seksi Kesehatan. Pembantu Program Kerja Dewan Diakonia Seksi Kesehatan HKBP Keramat Jati tahun 2024 mengundang screening dohot edukasi kesehatan tugas data lansia hingga tahun 45 hari Senin tanggal 1 Mei 2024 pukul 2 WIB saat selesai. Ingat Serbaguna HKBP Keramat Jati langsung mau undangan tu lansia ni hudata opat Romawi nomor ragam opat Sada HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sesuai surat nomor Sada 57 garing 8 DKI garing 5 garing 2024 tanggal 7 Mei 2024 tentang undangan konven distrik. Bersama ini kami mengundang pelayan penuh waktu dan keluarga, pendeta pensiun dan keluarga, serta Inasarpat CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta untuk hadir dan menghadiri konven distrik yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 13 Mei 2024 tempat HKBP Duren Sawit Jalan LKR Duren Sawit nomor 6 Blok L Isada RT Sada RW 8 Duren Sawit Kecamatan Duren Sawit Jakarta Timur pukul 10 WIB saat tuna selesai. Peserta Sada pelayan penuh waktu dan keluarga, 2 pendeta pensiun dan keluarga, tolu ina sarpat. Opat 2 punguan lansia. Pembantu program kerja seksi lansia KBP Keramat Jati tahun 2024 laho mangulahon wisata rohani tubona pasogit Pulau Samosir dohot permingguan di HKBP Bolon Pangururan Samosir di Patupa hari Kamis tanggal 30 Mei 2024 sahatu tanggal 7 Juni 2024 tatangnya akun anggiat acara wisata rohani merdalan dengan di pas-pas itu kata masudi akar rencana ni punguan lansia. Opat tolu pesta parjolo di atas sahur ni di Parbadia di hari Minggu nana yang ro tanggal 10 Mei 2024 ima pesta parjolo masuk permingguan songon nasomal pesta paduahon di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 permingguan pesta perninggotan hasil sahur di Parbadia masuk pukul 10.30 WIB asa Sudema Korpunguan melayani di acara perninggotan hasil sahur di Parbadia akan aso ni jakahot ditingon bui mata jaha di warta jemaat naung dikirim di WA Wektabi songoni masahan titing di minggu tasa dari on Horas. Marede huria mahita uhud papungu pelian kantong sadaa dohot sadabe.
Dameni debata na sumurung sian salhut na roha. Imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin.
Hurian itu hatta di hamuna amanami nanami. Selamat datang ma di hita saluhutna di ibadah minggu pukul 10.30 nang songoni suasana di minggon agak berbeda do nasomal ima pelantikan pengurus ta sudena sian fungsionaris sa rodi tu punguan nang ketua. Alani tajalo ma barita nauli jumolo dihita saluhutna asai manirai rohatta laho mangulahon lomo ni rohani debata. Ima nagabe turpuk jamita di minggutta sadarion ima minggu eksaudi tersurat ma di buku Psalmen bidu sada mamuka maisian ayat sada saat rodi tu ayat onom tatangihon ma. Jabar hatuaun niaka partigor. Martua mahalak nasolo mangutton tahin niaka parjahat. Jala nasolo jongjong tudalan niaka pardosa. Jala nasolo sahudulan dot aka pangarehe. Sai patik ni Jahoba do lomo ni rohana. Jala saido dipikiri rohana arian dot borngin. Songon hau do ibana nasinuan di topi ni batang aik. Namar parbuehon parbuena di hajujupang ni tikina. Bulung nape dang olo malos jala sudena ni ulana menjadi do. Alai dang songoni anggo pangalaho niaka parjahat. Songon orbuk na hina bakkon nialogo do nasida. Dibaheni dang manahan akka parjahati. Maradopon paruhuman. Manang tarbahin akka pardosa jongjong di luhutan niaka natigor roha. Ay ditada Jahoba do dalan niaka natigor rohai. Alai matua lau lonong do anggo dalan niaka parjahat. Ima sahatna. Hurian itu hatta parjolo pasat hamima hatta muliate tu akka namangulahon di periode 2020 saat rodi tu 2024 ima aka fungsionaris ni huriatta. Jala macohok ma nasida suang-songoni tu aka seksi-seksi punguan pengurus klinik ketua manang pengurus wet macohok ma nasida 2022 saat rodi 2024. Holan hata muliate mau pasat kami tu hamu amang inang. Siala dilok kamu gogomuna, pikiran muna, kesungguhan lau melayani. Tangyang nami ma tuhamu sudena, lam ditabe tuhani hai pasot tuhamu sudi. Hagogoon dot las ni roha. Marhite basa-basa nanilehoni debata tuhamu. Ima acara hata madok muliate tu hamuna sudena. Dangadong naboi tarbalasok kami akka sibaimuna tuhuriaon. Holan tapasa matu tuhani. Tuhani ma na mangalehon akan narikoti dingul muna siganup ari. Jala adong na manguruti muse moliate ma. Anope di pasahat hata selamat bertugas tuhamuna sudena. Hurian itu hatta hamuna amanami nanami sudedo jolma bersita-sita naing mangolu di bagasan na martua. Tidak ada satupun kita
manusia yang hidupnya tidak mau bahagia. Bahkan adong sada syair madok, lautan ku seberangi, gunung pun sudah kudaki, hanya untuk ku mencari di mana kebahagiaan ini. Mulai dakdanak, satu nama godang, lomo rohana ngoluna berbahagia. Orang tua ingin anaknya bahagia. Itulah cita-cita orang tua. Gogope mencari arian dot bodari lau pasikolahon geleki. Asa unang songon au ina natorasi. Asa dong kemajuan tutiki namangihut. Hamuna kadongan denggado hita memiliki cita-cita ninguluta asa mertua supaya kita bahagia. Dari situlah memotivasi kita untuk melakukan segala aktivitas kita. Tapi ingat, hatuaun nadia dong yang kita cari. Dan hatuaun yang melulu mengandalkan materi, pangkat, jabatan, manang peparan na luar biasa godangna. Bui dui patubuhon las niroha dihita. Tetapi apa jalan yang harus kita lalui? Apa jalan yang harus kita tempuh? Asa unang salah hita medalani ngolutta siganu ari. Alani songon topik minggutta di dogma hatuaun ni halak partigor. Kebahagiaan orang benar. Seperti apakah itu? Opat didok di bagasan turpukon. Didok naparjolo ima. Nasoolo mangyuton tahini akka parjahat. Napaduahon. Nasoolo jongjong tudalan yakka pardosa. Napatuluhon. Nasoolo sahudulan dohot akka pangarehei manang pencemok. Napaupaton. Nalomo rohana. Ima patik ni Jehovah. Dipikiri arian do porngin. Nah bagian na parjolo di dohok. Na solo mangiton tahin ya kaparjahat. Ima dipaingot par pesalmenon tuhita salutna. Asa taulahon ya, sada tindakan nah hinalomon ni debata dan sebaliknya tidak melakukan sesuatu tindakan berdasarkan ajakan orang fasik parjahati molodidok halak fasik dison parjahati ima di bahasa Ibranina resyaim. Resyaim bentuk kata kerja denominatif dari kata resya
yang berarti jahat, kriminal. Halak parjahat ima halak na membanggakan hadirion na. Alaniau di inna songonima. Jala membanggakan ima tindakan kekerasan. Dia bangga kalau dia bisa menekan orang. Begitu. Hagijangon ni roha terhadap hamoraun, terhadap huaso. Alani macelomoro hani nasida jika bertentangan dengan hata ni debata. Bahkan lomoro hani nasida manogihon akadonganna mangulahon songon na diulaun nasida sarobang ima istilahnya. Ya. Hamun akadongan aka perjahaton adong di tonga-tongani portibion. Mungkin adong di tonga-tongani hita. Alani jamot hita disi. Pesal menon paingotok kita sudina. Asa unang ditangihon. Hata ni parjahati. Bahkan asa unang diulahon pangiduanna. Ima na taringot tu merdalan na mangalo tu halak parjahat. Na paduahon ima dang jongjong merdalan dohot akka pardosa. Hata pardosa di son di bahasa Heberna cataim. Ima pendosa memiliki arti sebagai orang yang melakukan tindakan yang salah. Boy do jupang halak pardosaon di tonga-tongani halak naporsea alaidang diulahon. Hatani debatang. Belum tentu dia mencerminkan hidupnya sesuai dengan firman Tuhan. Nasida sebenarnya menolak do hatani debata. Ale berpura-pura nasida songon halak siuton Kristus. Karakter naso sitirum maon. Amen. Allah halak pardosaon holan mangyuton rohana sabigdo amang inang hagyot daging na hapal di tonga-tongani perdalanan ningguluna. Lani dipaingot di son asa hita salutna pardosa do hita alai porsia do hita dituhani ima Tuhan Yesus si paluai nang manesa dosata akup nii rade mahita paubahon rohatta hobar tulomo ni rohani debata. Jadi unang parsuma bahwa halak na porsia nang nutobus Tuhani kon boy do hita markarakter na unggul. Karakter dia may si ciruon. Darida sian hadirion na si ganup are.
na terus menerus marsaur dohot Tuhani marhite hata ni debata. Na patuluhon ima dang olo sahudulan dot aka pangarahei pencemooh. Tung takas do amang inang adong do di tonga-tongata halak si songone. Pokona mabain keributan, kegaduhan, persalisian, pertukaran, sehingga dang mabain suasana damai. Pokona mabain rusuh mak, molodang dibain ibana rusuh, ngasing be, nga berarti nga songgup ibana atau di porbadia. Hobina, niatna, manang di dia ibana, mabain kekacauan. Karena dia tidak senang dengan orang yang bahagia. Dia senang kalau orang itu susah. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Itu. Sifatna ima memang dang mangitot Tuhani, jauh dari Tuhan. Ima keadaan hadirionna halakna didok dison si pangarehei, si pencemooh yang tidak suka dengar-dengaran akan firman Tuhan. Nah papaton asa didok tuhita salutna makalumohon patik ni Jehovah hata ni debatang ganup arian do borngin. Adong do edde madok, aku mengasihi engkau Yesus dengan segenap hatiku. Aku mengasihi engkau Yesus dengan segenap jiwaku. Kurenungkan firman-Mu siang dan malam. Kupegang perintah-Mu dan kulakukan. Engkau tahu ya Tuhan, tujuan hidupku hanyalah untuk menyenangkan hati. Amang inang salutna hita napungu dison. Ahado sasitongna dipangido turpukon siak kita. Ima na parjol. Bohado hita songon halak na porsea na terus mauas di hata ni debata. Dalam situasi kondisi senang atau tidak senang perasaan kita. Toktong do hita mangalan pengaruh tuhu maliakta. Na boy gabetiruan hita. Na terus bergaul do Tuhani. Ala ibana do. Na toktong memberikan jawaban terhadap kita. Songon minggu eksaudi. Sai tangihon ma suaraku ale Jehovah. Sai tangihon ma suaraku ale Jehovah. Suarata, tangyangta, pangiduata, tertuju holan tu debatado. Ala ibana do, na manoktong di tonga-tongani pardalanan ningolutta. Halak na marsiranggut do Tuhani, na mauwas toktong di hatan debatang. Margogo do nasida, patupahon lomo ni rohan ni debata. Jala dipakai debata. Nagabe habauran ni pasu-pasu tu humaliang. Menurut hubuko tu epistel. Ahado labana halak na manangihon hata ni debata. Bahwa marparbuwe do hata ni debata.
na ditangihon jala na di ulahon di tonga-tonga ningoluna di Matius 10 ayat 8 didok disi ima alai na deba nari tutano na denggani do madabu gabe saut mamar perbue 100 lopi do nadeba 60 lopi do nadeba jala 30 lopi do nadeba. Jala didok di ayat 10 sada si basa-basa doi tuhamu ubain na ditedahamu akka hasimoon ni harajaun banu gicangi alai dang di basa-basaon i anggotu nasida. Jadi napaduahon dihita salutna amang inang bahwa pilihan dileo do kebebasan tu hita ahado nata pilit mertua hita di bagasan ima halak partigor manang nadang hita. Alai marhite turpukon dipangido tu hita salutna asa benar-benar mahita mangauhon ya, hata ni debata di pardalanan ningol taon jala ido nagabe rambu-rambu lahu mangulahon ulota siganup ari. Kesimpulannya, jangan pernah kita bermimpi menjadi orang yang berbahagia sejati kalau tidak mengikuti dia marhite hata ni debata. Hamuna aka nanaing dilantik sadarion. Ingot hamuma hata ni debata bagasan minggu sadarion. Ulau na di pasat tuhamu marhite huriana ulaun na di basa-basaun debatado tuhamu. Kalau dikatakan karena berkat karunia Tuhan amang inang menerima tugas panggilan sebagai pelayan Tuhan fungsionaris HKBP Kramat Jati 2024-1-2020 lalu. Nang songoni aka anggota fungsionaris termasuk aka seksi-seksi na di bagasanna aka pengurus klinik nang pengurus UEK 2024-1-2026. Bukan berarti hamudo na dumenggan siat aka na asini. Alai siat tonga-tongata hamuma di patau lahu mangulahon lomo ni rohani debata. Lani kunci keberhasilan hita mangula di tonga-tonga ni huriaon ima betul-betul mahita maniup hatan debata. Dang na lain nomma hatan debata. Amuna aka nanaing dilantik ikon tok kita marsaur di hata ni debata. Lam godak kita marsaur do Tuhani, lam margogo do hamu patupahon lomo ni rohani debata. Alemolo baliksa songona diguari nakin di bagasan turpukon. Gabe semena-mena, ya, arogansi, ya, merasa paling pintar, ini bahaya. Pos rohanami dang songoni hamuna. Kon sudedo berlomba-lomba menabur kebaikan. Berlomba-lomba mangulahon
lomoni rohani debata. Sehingga sudia karuas AKBP Kramat Jati nang sian luar pe sangat bangga marsaur do Tuhani di bagas joro ni debata. Ani selamat mahmuna terpilih tamuna jalan non dilantik mangasahon asini rohani debatama hamu saluhutna. Jala tatanyakon manasida karuas hamuna amanami nanami tong mahita manangyakon nasida. Paingoton nasida diakka ulaun ni Tuhani asa rap mangulahon mahita. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tung macai honado hatam ale Tuhan. Di minggu sadarion. Ima minggu eksaudi. Saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Nang songoni di pangidoho siak kami. Asa huhut kami manangihon suaram ale Tuhan. Asa jupang di ngelunami ima hatuaon son halak partigori. Tuhan debata. Holan mangasahon asini rohamima hami. Saboi jupak kami hatuaoni na manoktongi. Hodo na toktong. Paingotok kami sudena. Asa mardalan ngolunamion hobar tulo meniroham. Pahehe ma hapursion nami. Lau mangitoko. Pargogoy mahami lau mangulahon lau meniroham. Secara khusus Tuhan buat kami. Sude akka pengurus nanaing dilantik di bagasan Tikion. Periodisasi Tuhan 2024 saat Rodi 2020 lalu fungsionaris MPA Dewan Kononia Marturia Diakonia seksi di bagasan na ali Tuhan nang songoni punguan klinik, punguan kor, songoni muse Tuhan pengurus wek Tuhan nungaradebe nasida dison alani pasu-pasu ma nasida sudena lehon sahalam tu nasida asa marsahala nasida mangulahon uloni dang gate dang miam le betul-betul Tuhan mangasahon hatami nasida biar midaho Tuhan asa boy sudi ture perdalanan ni huriamon bar tulomoni roham nang di bagasa tikut Tuhan mandok muliate hami tuho ala nunga merujung fungsionaris periode 2020 saat Rodi 2024 nang dohot uduranna seksi punguan nang songoni pengurus wek tung alani asni rohami ali Tuhan ubain boy nasida mangulahoni alani mangidu hami tuho Tuhan molope marujung nasida diuloni ale toktong ma pargogoy nasida lehnom mo akan narikoti Tuhan tabay hay pason
nang songoni sonang ni roha laho marsaur doto nang dibagas joromon ali Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga nasida be sa keluarga na mertua nasida salutna. Le Tuhan na basa buat kami to depanmu akka ruas ni uriam sian dakdanak satro ditu na magodang pasu-pasu ma nasida salutna. Lehon las ni roha di nasida kadakdanak Tuhan na marsikola homa na patuluson sakap nasida sita-sita nasida Tuhan sahubar tulomoni roham nang akan atorasna lehon kesabaran ketabahan akka narikoti Tuhan bisuk saboi nasida natoras mangayomi kanadenggan tuyanakonna nang songoni akalansia Tuhan tatap nasida di pardalanan ngulu nasida sa toktong nasida manaili do pakko pasahaton nguluna tuho jala di boto nasida do madok muliate marhapor siyaw tuho songoni akka ina nama balu inahanna Tuhan tatap nasida pargogwamu nasida Tuhan madalani ngulu nasida siganup ari pasu-pasu ma akka pinopar nasida. Ale Tuhan buat kami sudah keros ni huriam na di bagasan persahitan. Nadong daftar di hami di sot Tuhan. Ima Laura boru lumban gaul. Songoni Maranata siaan. Inang nyonya manurung boru pasaribu. Inang nyonya Siregar pesti boru simatupang. Inang amang RS Pardede. Homi boru manurung. Fiona boru siaan. Nasida na dirawat di rumah sakit nasida be. Tuhan, mangido kami gumosto depanmu. Asa apehon ma tanganmu na sumurungi. Naguk pasu-pasu, na boy pamalupon nasida kana marsaitot Tuhan. Asa tanggal masude sait nasida. Boy hipas nasida Tuhan tumibu. Jala boy marpungu kami di bagas joromon. Pasu-pasu ma akka obat na dipangan nasida. Nang songoni akka keluarga nasida, akka rumah sakit Tuhan, nang dokter, medis, alat-alat sudena Tuhan, pasatami matuho, dangadong naso boy tarpatupaho Tuhan, mulu didokko malum pos dorhanami, malum do akadongan nami oh Tuhan, jala pargugoi nasida, madalani ngulu nasida sigonup ari. Tong Tuhan sudia ka ulaon di tonga-tonga ni huriamon, pasu-pasu makana posom akka pedita akka situa. Sasada ni roha kami mangeluiho pedau siap kami perbedaan. Perselisihan alai baik di kami Tuhan to dimi asa toktong kami boy mangerajai diri jala uduk tulomo ni roham. Atong sat di homa kami salutna jalo matang yang nami mangasaon Yesus Kristus Tuhan nami. Moliate madihu. Amin. Tapuji matuhata marede mahita tapasahat ma peliata pelian paduahon.
masuk mahita di acara pangaucakonon ni fungsionaris HKBP Kramat Jati Ima Parhalado Partaun, Sekretaris Bendahara Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia periode 2024 Satrodi 2020. Laos to pengurus seksi, punguan pendamping remaja, pengurus klinik, pengurus WEK periode 2024 Satrodi 2026. Alani ujo hami hamuna di Tiki Maredde Parhalado Partaun Tujolo Mahamu, Sekretaris Bendahara Dewan Kononia, anggota Dohot Ketua Seksi Dewan Marturia, anggota Ketua Seksi Dewan Diakonia, anggota Ketua Seksi Ketua Punguan Dewan Kononia, Ketua Punguan Dewan Marturia, Ketua Klinik Dohot Sude, Ketua WEK Molona Asingi di Hudulan nama Jongjong Maredde Mahita. Namu aka dongan sahuria di HKBP Kramat Jati Diaryon Ojak Konodo Parhalado Partaun, Sekretaris Huria Jongjong hamu sudena na naing dilantik nang pe di hudulan munate manginang makinkan ngaudokon. Oke, kita mulai. Hamu akadongan sahuria di HKBP Kramat Jati Diaryon Ojakonodo Parhalado Partaun, Sekretaris Huria Bendahara Dewan Kononia, Dewan Marturia, Ketua Seksi Dewan Diakonia, Ketua Seksi-Seksi, Punguan, Pengurus Klinik, Pengurus WEK, Pendamping Remaja, Mardomo Tusi, tabegema surat keputusan ni Pendeta Resort HKBP Kramat Jati, na jinahaon ni Sekretaris HKBP Kramat Jati. Surat keputusan nomor 01-06-5 Romawi _2024 tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan
Sekretaris Huria, Bendahara Huria, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, periode 2024-2028. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati yang berkedudukan di Jakarta membaca Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 4 nomor 4, 5, 6 halaman 69 sampai 73 tentang tugas pelayanan jemaat dan pasal 5 nomor 2, 3, 4 halaman 79 sampai 89 tentang dewan. Mengingat setelah berakhirnya masa pelayanan fungsionaris dan Dewan HKBP Kramat Jati periode 2020-2024 memperhatikan sada keputusan Sermon Parhaladu HKBP Kramat Jati tanggal 12 Maret 2024. 2. Keputusan Sermon Parhaladu HKBP Kramat Jati tanggal 19 Maret 2024 memutuskan menetapkan 1. Susunan Majelis Perbendaharaan, Sekretaris Bendahara, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, periode 2024-2028. 2. Masa pelayanan tersebut dalam nomor 1 berlaku terhitung mulai tanggal 12 Mei 2024 sampai akhir periode kepengurusan tanggal 31 Maret 2028. 3. Nama dan jabatan garing tugas pelayanan fungsionaris dan dewan di HKBP Kramat Jati periode 2020-2024 diberhentikan dengan hormat dari kepengurusan dengan ucapan terima kasih atas pengabdian pelayanannya. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali untuk diperbaiki. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada masing-masing pengurus untuk dilaksanakan. Tembusan 1. Parhaladu HKBP Kramat Jati, Bendahara HKBP Kramat Jati, Ketua-Ketua Dewan, Ketua MPH HKBP Kramat Jati ditetapkan di Jakarta pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKBP Resort Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna CH Pera Panggaribuan ditandatangan dan distempel. Lampiran keputusan surat keputusan Pendeta HKBP Resort Kramat Jati nomor 01/02.06/5 Romawi /2024 tanggal 12 Mei 2024 tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan, Sekretaris, Bendahara, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia di HKBP Kramat Jati, Resort Kramat Jati, periode 2024 sampai 2028. 1. Majelis Perbendaharaan. Ketua Situa Leonard Simangusong ST. Anggota Situa Saur Effendi Hamonangan Situmorang SH. Anggota Situa Hengki Sitorus ST. Sekretaris Huria Situa Sadar Situngkir SSI. Bendahara Huria Situa Yohanes Siregar SE. Dewan Koinonia. Ketua Situa Altur Todung Tambunan. Anggota Situa Joni Sihombing. Anggota Situa Tanti Boru Simangunsong.
Anggota Tunggul MP Simaremare. Anggota Ramelan Hamonangan Sitanggang. Anggota Marida Boru Manulang. Anggota Erna Boru Sagala. 3. Dewan Marturia. Ketua Situa H. Gultum. Sekretaris Situa H. Pardede. Bendahara Molda Pina Boru Gultum. Anggota Situa P. Boru Sihotang. Anggota Dekson Dolok Saribu. Anggota Marudut Siaturi. 4. Dewan Diakonia. Ketua Situa Doharman Simangunsong. Sekretaris Merangkap Bendahara Hasudungan Sibarani. Anggota Situa M. Boru Manalu. Anggota Situa J. Siringoringo. Anggota Linda Boru Silaban. Anggota K. Simaljuta. 5. Utusan Rapat Resort. Utusan Tu Rapat Resort Situa Jadiaman Situmorang. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKBP Resort Keramat Jati, Pendeta Dr. Anna Cihapera Pangaribuan, ditanda tangan dan ditempel. Nomor 2. Surat keputusan 02/02/06/5 Romawi /2024 tentang pengangkatan pengurus seksi, punguan, pengurus klinik, dan pengurus WIK di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, periode 2024-2026. Pendeta Huriah Kristen Batak Protestan HKBP Resort Keramat Jati yang berkedudukan di Jakarta membaca Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat tentang tugas-tugas pelayanan jemaat pada pasal 5 nomor 2, 3, 4 halaman 78 sampai 89 tentang seksi, mengingat telah berakhirnya masa pelayanan pengurus seksi, punguan, pengurus klinik, dan pengurus WIK di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, periode 2022-2024. Memperhatikan 1. Keputusan Sermon Parhalado di HKBP Keramat Jati, tanggal 12 Maret 2024. 2. Keputusan Sermon Parhalado HKBP Keramat Jati, tanggal 19 Maret 2024 memutuskan menetapkan 1. Susunan pengurus seksi, punguan, pengurus klinik, dan pengurus WIK di HKBP Keramat Jati periode 2024-2026. 2. Masa pelayanan pengurus tersebut dalam butir nomor 1 berlaku mulai 12 Mei 2024 sampai akhir periode kepengurusan tanggal 31 Maret 2026. 3. Nama dan jabatan tugas pelayanan pengurus seksi, punguan, pengurus klinik, dan pengurus WIK di HKBP Keramat Jati periode 2022-2024 diberhentikan dengan hormat dari kepengurusan dengan ucapan terima kasih atas pengabdian pelayanannya. 4. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini dapat ditinjau kembali untuk diperbaiki. Petikan surat keputusan disampaikan kepada masing-masing anggota untuk dilaksanakan. Tembusan 1. Parhalado HKBP Keramat Jati. 2. Bendahara HKBP Keramat Jati. 3. Ketua-ketua Dewan, Ketua MPA HKBP Keramat Jati. Ditetapkan Jakarta pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKBP Resort Keramat Jati, Pendeta Dr. Anna Cihapera Pangaribuan, ditandatangan
dan distempel. Lampiran surat keputusan Pendeta HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, nomor 02-02.06/5 Romawi 2024, tanggal 12 Mei 2024, tentang pengangkatan pengurus seksi, punguan, pengurus klinik, dan pengurus WIK di HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, periode 2024-2026. 1. Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Ketua Ida Rotua Boru Siregar. Sekretaris Bintang Boru Hutapea. Bendahara Las Maria Boru Silalahi. Anggota Predi Silaban. Anggota Aspita Boru Sidauru. Anggota Nina Karina Rutmiati. Anggota Lasma Boru Tampu Bolon. Punguan Paduan Suara SKM. Ketua Predi Silaban. Sekretaris Aprilina Boru Siboya. Bendahara Nova Yanti Boru Hutasoid. Seksi Konsumsi Romaudi Boru Sirait. Anggota Rohadi Boru Manulang. Anggota Dian Nopitasari. Seksi Perlengkapan Budi Simajunta. Anggota Herbina Rita Darmayanti Nahampun. Anggota Duma Nopalina Boru Sinurat. Pengurus Sekolah Minggu. Ketua Aspita Boru Sidauru. Wakil Ketua Yanti Boru Panjaitan. Nina Karina Rutmiati, Sekretaris. Bendahara Hanna Boru Siahan. Pendamping Sekolah Minggu. 1. Situa Elisa Boru Siagian. 2. Situa Pera Boru Simamora. Seksi Remaja Manang Bajar. Ketua Joel Rapanser Panjaitan. Sekretaris Angela Quinita Boru Mani. Bendahara Angel Ilene Klenite Boru Nadia. Koordinator Humas Stefani Basa Uli Boru Marbun. Anggota Aurelia Prostina. Anggota Kristabel Natalia Boru Tagalung. Anggota Dendra Carolina Boru Stungkir. Anggota Kristela Agripina Claulela Boru Sihaloho. Koordinator Perlengkapan Alpis Nathanael Simamora. Anggota Samuel Jepanya Saud Maria Tamba. Anggota Santa Agus Simajuntak. Anggota Maria Panjaitan. Anggota Gensa Christian Tumanggor. Anggota Domine Lopeli Boru Purba. Koordinator acara Misael Kerawati Boru Nenggolan. Anggota Erica Putri Primiasti Boru Tabarat. Anggota Perga Tiara Boru Manulang. Anggota Angel Adelina Boru Nababan. Anggota Megum Birgita Foto Uli Hasiholan Boru Tamba. Anggota Saron Alexa Ronauli Boru Sihide. Koordinator musik Misael Teresa Boru Sinaga. Anggota Natasha Emanuela Boru Sitorus. Anggota Elsa Herawati Boru Sialagan. Anggota Repa Devina Bilistiawati Luista Boru Lumbanggal. Pendamping remaja atau bajar-bajar Situa Nelson Aritonang. Situa Henry Hutahayan. Seksi Naposebulung. Ketua Bram Christian Siregar. Wakil Ketua David Tambunan. Sekretaris Esra Boru Boang Manali. Bendahara Lumongga Boru Situkir. Pendamping Naposebulung. 1. Situa Rudi Sitorus. 2. Situa Dos Mauli Boru Napitupulu. Seksi Paropuan. Ketua Linawati Boru Marbun. Sekretaris Dormani Boru Sibolon. Bendahara Hotmalena Boru Munte. Seksi Kerohanian Situa Sinta Boru Sidabutar sebagai koordinator. Anggota Serli Berliana Boru Aritonang.
anggota Asmini Boru Sibarani, anggota Hotma Boru Tambun. Humas Koordinator WIK, Situa Elisa Boru Siagian Koordinator, EPA Kristanti Boru Silalahi anggota, Ratna Boru Tabunan anggota, Iporina Boru Siadari anggota, Seksi Sosial Situa Lasma Uli Boru Sitompul Koordinator, Julita Magdalena Boru Simajuta anggota, Junianti Boru Tajulu anggota, Emmi Enora Boru Papahan anggota, Delimawati Boru Simamora anggota. Seksi Yama, Ketua R. Sinaga, Wakil Ketua Situa M. Munte, Wakil Ketua Situa J. Simajunta, Sekretaris Situa E. Sipahutar, Bendahara Situa R.A. Sirait. Punguan Ama, Ketua Situa M. Munte, Wakil Ketua JT Sirait, Sekretaris Situa H. Hutahayan, Bendahara Situa M. Padiangan. Seksi Kerohanian Situa R. Purba Koordinator, T. Sitorus anggota. Seksi Kor R. Hutahayan Koordinator, M. Panggabian anggota. Seksi Sosial Situa M. Pardili Koordinator, S. Ambarita anggota, S. Hutajulu anggota. Seksi Perlengkapan L. Gultum Koordinator, O. Hutahayan anggota, A. Lubanggaul anggota. Guru Kor MD S. Sihobing H. Silitonga. Seksi Lansia, Ketua Mangitua Sihite, Sekretaris Tunggul P. Sinaga, Bendahara Diana R. Boru Silaban. Pengurus Punguan Lansia, Ketua Situa Marurut Sitija, Sekretaris Situa Abdul J. Sinaga, Bendahara Nyonya L. Panjaitan Sinta Boru Pasaribu. Seksi Kerohanian Situa Thomas A. Sitorus, Seksi Perlengkapan Situa Richard Panjaitan, Seksi Olahraga Tunggul MP Mare-Mare, Seksi Konsumsi Rumiam Boru Tari Horan, anggota Marisi Boru Pasaribu, Diana Boru Silaban. Seksi Dokumentasi Ludin Panjaitan, Seksi Kesehatan Rauli Boru Panjaitan, anggota Tiurma Boru Situmorang. Pengurus Punguan Ama Joshua Lansia, Ketua Januar Lubanggaul, Wakil Ketua Suhutlan Sihobing, Sekretaris Sudiman Manulang, Bendahara Harapan T. Parhusi, Seksi Kerohanian Situa Kadim Simajutak, Seksi Perlengkapan Situa Aman Sihan, anggota Sudirman Marpau. Seksi Kor Albert Sihite. Punguan Ina, Ketua Asmin Boru Sibarani, Sekretaris Julita Magdalena Boru Simajuta, Bendahara Sada Ratna Boru Tabunan, Bendahara 2 Heti Boru Siboya. Seksi Kerohanian Evangelis Situa Derlina R. Hutapea Koordinator, Situa Cinta Sida Butar anggota, Situa Rizda Naibaho anggota. Seksi Sosial Situa Mariati Manalu Koordinator, Situa Rita Boru Simajutak anggota, Situa Nurmala Samosir anggota. Seksi Kor 1 Elizabeth Deborah Boru Sipahutar Koordinator, Dameria Boru Marpaung anggota, Donna Boru Panjaitan anggota. Seksi Humas Romasi Boru Tobing Koordinator, Arusma Dorma Munte anggota, Marlina Boru Simbolon anggota. Punguan Ina Hanna, Ketua Hotma B. Boru Tambun, Sekretaris Iporina Boru Siadari, Bendahara Emmi Boru Pakpahan. Seksi Kerohanian Situa Resdi Boru Siregar STH Koordinator, Situa Cahaya Boru Pasaribu anggota, Situa Marta Boru Haloho anggota, Situa Lasmaudi Sitopul anggota. Seksi Kor Bonur Boru Lubat Tobing Koordinator, Demi Juana Boru Panggabian anggota. Humas Rumondang Boru Pardidi Koordinator, Mas Laudina Boru Siaturi anggota. Sarana dan Perlengkapan Elperina Boru Pangaribuan Koordinator, Pedelina Boru Siobing anggota, Rohani Boru Tambunan anggota.
PS El Pico, Ketua Shirley Berliana Boru Aritonang, Sekretaris Junianti Boru Hutajulu, Bendahara Dilimawati Boru Simamora, Bendahara Epi Kristanti Boru Silalahi. Seksi Pastitur Bonur Boru Lumban Tobing, Koordinator. Ruth Sianaya Boru Hariaja, anggota. Dewi L Boru Aritonang, anggota. Sesi perlengkapan Tiurlan Boru Harepa, koordinator. Rosmei Boru Sibolon, anggota. Berliana Boru Huta Galung, anggota. Sesi kerohanian Situa Elisa Boru Siagian, koordinator. Situa Dani Juliana Boru Berutu, anggota. Gokma Boru Hasugian, anggota. Seksi sosial Situa Dorlina Boru Siregar, koordinator. 2 Tiurma Boru Nenggolan, anggota. Punguan Ama Arbab, Ketua Situa Jordan Simajutak. Wakil Ketua Situa Rudi Sitoru. Sekretaris Monang Tobing. Wakil Sekretaris Enrico Papahan. Bendahara Situa Ricardo Siraki. Wakil Bendahara Hardi Lubanggawa. Seksi kerohanian Situa Nelson Aritona. Anggota Sudi Situa Nadong di Arbab. Seksi Humas Do Informasi, koordinator Ramlan Sitanggang. Seksi Umum dan Perlengkapan Amran Siburian, koordinator. Alex Yahan, anggota. Binarwan Simbolon, anggota. Seksi olahraga Aman Lubanggaur, koordinator. Hotma Hutahayan, anggota. Pangajar Kur Sahata Sihobing, koordinator. Situa Johannes Siregar, anggota. Bernando Lubis, anggota. Seksi musik dan lagu Iwan Hariaja, koordinator. Budi Simajutak, anggota. Dewan Marturia Seksi Seding Doho Tim 2. Ketua Situa R Boru Simajutak. Sekretaris Situa E Boru Sitorus. Bendahara Rakna Boru Tabunan. Anggota Situa RR Boru Siregar. Situa Lamria Boru Sirait. Situa DR Boru Hutapea. Situa TA Sitorus. Situa Marlina Boru Pasaribu. Rusdi Boru Siregar. Evangelis Rohani Boru Purba, anggota. Seksi musik Ketua Situa M Pardede. Wakil Ketua Epi K Boru Silalahi. Sekretaris Dilane Sormin. Bendahara Alicia Boru Siregar. Kerasia Boru Siobing, anggota. Okta Simamora, anggota. Thomas Sormin, anggota. Ronald Siobing, anggota. Punguan PS Immanuel. Ketua Manapin Panjaitan. Sekretaris Situa CH M Siahan. Bendahara Healthy Boru Sianipa. Dewan Diakonia. Seksi Sosial. Ketua 1 RA Sirait, anggota. Iwan Hariaja, anggota. Ramaudi Sirait, anggota. Hardi Rudi Lubanggaul. Seksi Pendidikan. Ketua Situa Jordan Simajuntak, anggota. Aprilina Boru Siboya. Nuri Syanturi. Asmin Sibarani. Amran Siburian. Seksi Kesehatan. Ketua Dr. Teti Boru Sinaga, anggota. Dr. Panda Boru Sitompul. Dr. Mariam Boru Siombing. Dr. W Simajuntak. Dr. Lois Boru Papahan. Situa H Panjaitan. SR Udi Aritonang. Linda Hutajulu sebagai anggota. Klinik Pendeta Dr. Ana sebagai pendeta resort. Pendeta Uluan Sitohang sebagai pendeta fungsional. Pendeta Eben Siharto Simajutak sebagai fungsional. Pendeta Parningotan Siahan sebagai fungsional. Situa Doharman Simangusong SEAK, Ketua Dewan Diakonia. Dr. Teti Boru Sinaga sebagai ketua. Dr. Panda Boru Sitompul sebagai anggota. Dr. Mariam Siombing, anggota. Dr. Walinto Simajuta, anggota. Dr. Lois Boru Papahan, anggota. Linda Hutajulu, anggota. SR Udi Aritonang, anggota. Rauli Panjaitan, anggota. Situa M Boru Manalu, anggota. SR Cormin Situmorang, anggota. Situa Rizda Nebaho, anggota. Seksi Kemasyarakatan. Ketua Sinta Situa Sinta Boru Sidabutar, ketua. Sekretaris Situa D Boru Siregar.
anggota Situa Lasma Sitompul, anggota Berdikari Munte, Ebenezer tambah anggota. Pengurus WIK Keramat Jati, Ketua T. Panjaitan, Sekretaris H. Purba, Bendahara Nyonya Siahan Boru Arditonang. Perserahan, Ketua P. Siregar, Sekretaris Nyonya Sihobing T. Boru Sirait, Bendahara Nyonya Duduk Saribu Boru Sipahutan. Lubang Buaya, Ketua Kennedy Simajuntak, Sekretaris S. Sihotang, Bendahara Nyonya Lubang Gaul Boru Sirait. Makassar Sada, Ketua Toga Paris Utapia, Sekretaris Pardidungan Aritonang, Bendahara Ratna Tambunan. Makassar 2, Ketua Rikson Sipahutar, Sekretaris Romasi Boru Tobing, Bendahara Rosmaida Boru Luban Gaul. Conde Batu Ampar, Ketua Tupal Saud Manurung SE, Sekretaris R. Siahan, Bendahara TP Aruan. Tengah, Ketua HT Parhusif, Sekretaris Ober Hutahayan, Bendahara Nyonya El Sitorus Boru Samosir. BS Tamaharapan, Ketua Saidin Siahan, Sekretaris S. Simajuntak, Bendahara NS Siahan Boru Hutagalung. 3 Mei, Ketua H. Sitanggang, Sekretaris Y. Sitorus, Bendahara Nyonya Syaturi Boru Siahan. Duku, Ketua Hotmalena Boru Munte, Sekretaris Mariani Boru Situmorang, Bendahara Tati Boru Batubara. Rabuta Sada, Ketua Rohotna Boru Naibang, Sekretaris Nopilia Pratiwi Boru Sidalahi, Bendahara Elizabeth Boru Binting. Rambutan 2, Ketua E. Nainggolan Parhusif, Sekretaris Hendrik Siahan, Bendahara Nyonya Sihobing Boru Situkir. Cawang, Ketua DJ Sidalahi, Sekretaris E. Tambunan, Bendahara Tupal Sitorus. Cililitan Besar, Ketua Nasib Ronald Syaturi, Sekretaris Julita Magdalena Boru Simajuntak, Bendahara Melpa Boru Tambun. Keramat Cililitan, Ketua L.I. Siahan, Sekretaris Nyonya Sihobing Boru Nenggolan, Bendahara Nyonya Siahan Boru Sihotang. Kalisari, Ketua R. Pangaribuan, Sekretaris Nyonya Simanukali Boru Tagalung, Bendahara Nyonya Sitorus Boru Lombu. Kalibata, Ketua Johannes Sahara Tua Situmorang, Sekretaris Kusmara Anderson Pardidi, Bendahara Nyonya Sitomiang Boru Sitorus. Balikambang, Ketua Amran Siburian, Sekretaris Nyonya Tambunan R. Boru Pangaribuan, Bendahara Nyonya S. Ujung L. Boru Saragi. Cijantung Pasar Rebo, Ketua Alpian Lubang Gaul, Sekretaris Deni A. Barus, Bendahara Meilan Boru Sitompul. Keramat Jatisada, Ketua Esron Butar-Butar, Sekretaris Hanna Priska Dewi Boru Siahan, Gugun Pranita Boru Nababan SE. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 12 Mei 2024. Pendeta HKBP Resort Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana Pera Pangaribuan, ditanda tangan dan distempel. Demikian SK. Hamu akka amanami dot inanami parhalado parartaon sekretaris bendahara Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dohot pengurus seksi-seksi, punguan-punguan, pendamping remaja, pengurus WEK, dohot pengurus klinik naparpudi utusan resort. Nunga diboto hamu akka ulaun nanai sulahonon muna hobartu surat keputusan pendeta resort atau namanukun maaun wain di hamu di jolo ni akadongan na marpungu di son dot di jolo ni Tuhatta Yesus Kristus Raja jalanapuna huriai naolo do hamu
paujahon gabe fungsionaris periode 2024 saat Rodi tu 2020 dohot aka pengurus seksi-seksi punguan pendamping remaja, pengurus klinik, pengurus UEK, utusan resort periode 2024 dan dohot utusan resort periode 2024 saat Rodi 2026 ni huriat tahun jalan naulo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti aka uloni hobar tu surat keputusan pendeta resort nang binege munai molo songoni rohamuna dok kamu ma hamu aka amanami dot inanami marhiteon au padita HKBP Resort Kramat Jati paujak kok kamu gabe fungsionaris periode 2024 2020 dohot pengurus seksi-seksi punguan pendamping remaja pengurus klinik pengurus UEK dohot utusan resort periode 2024 2026 di HKBP Kramat Jation marhite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni tondi porbadia se didongani mahamu mangulahon ulauni asa marsangap guarni Tuhatta Yesus Kristus marhite pako basion muna didongani jala dipargogoi mahamu saluhutna martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana puna huriai moliate marohanami tuho jala pujon nami maguarmu nunga di paujakko aka amanami dot inanami on gabe fungsionaris periode 2024 saat Rodi 2020 walu do pengurus seksi-seksi punguan pendamping remaja pengurus klinik nang songoni dohot pengurus UEK periode 2024 saat Rodi 2026 di HKBP Kramat Jation asi maroham lehon mato dim nabadiai laho margogoihon nasida mempersahalai jala memperbisuhi asa denggan diulahon nasida ulaon na pinasami tu nasida lehon ma nang haipason hatuguon dot hiras ni roha laho mangaradoti sude ulaon di huriamon tupahi masalut na niula nasida pasu-pasu jala pargogoi ma nang aka keluarga nasida be upangido hami i tuho marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Jadi di hamuna amanami inanami molan simbolisma upasat hami tu hamuna dang alani tiki taatur ma non na upasat kami na khusus ma ate selanjutnya diteruson aka dongan ma membagi SKI mohon dimaklumi betima. Jadi panggiduan terakhir menghadap ruas Mahamujolo sambil dokumentasi satokin.
molona dihudulan dakpola menghadap ruas ngabui berhadapan kita. Jadi marede mahita ditiki marede mulak matu hudulan nabi hamuna amang ina. Sonari sama mandok hata, jadi mangido tolong memahami asana mandok hata singkat-singkat mak. Mandok hata mewakili naung diojakon ima amang situael semangusong. Pinasa mati kitu ngomong. Shalom. Horas. Mau lihat ma di tuhata partengka basai nama ngaleotiki di hita ima di acara pangucap konon ni fungsiaris ni huriata suasoni nang dewa-dewa seksi ketua-ketua penguan suasoni nang ketua-ketua wek berjulu maulate ma pasatami tu inang huluan inang padita Dr. Annati Apera Puru Pangaribuan Rabdohot dengan nami dengan parhalado naung mangalantik hami pengurus ni huriata naung baru dilantik di hari sadarion iso naung jongjong nuaing mewakili kita saluhutna naung dilantik apalah di hari sadarion mulutungau pen waing napasahaton hata mauliate ba sai marsangap ma Tuhani dihamuna manami inanami nau holongi hami suaksongoni nang napasobulung ni huriata suaksongoni nang sekolah minggu mauliate ma don nami tuhamuna amanami inanami tanya kok kamu mahami aka pengurus ni huriata nau dilantik apalah di hari sadarion asa anggiat margogo hami laho mangulahon aka tugas doho tanggung jawab na pinasahat ni huriata tuhami suaksongoni manang dihita saluhutna amanami inanami dohot aka dongaku saluhutna naung dilantik kita apalah di hari sadarion
Sai didongani tuhata mahita, jala di pargugui, di parbisuki, jala di lehon hai pason, laho mangulahon, tanggung jawab, hobartu tugas ta masing-masing na pinasahat ni huriata tuhita. Anggiat ma didongani jala di pargugui hita, laho melayani di huriataon, jala marsangat ma Tuhani di tonga-tongani huriata. Doron nami ma hata parpudi, sai di pargugui tuhata mahita saluhuna jala didongani, pos rohata molo Tuhani natotong lau madongani hita, lau mangula atau lau doho tanggung jawab na pinasahat na tuhita, naing manian sada hita jala marsangat ma Tuhani di tonga-tongani pamujiota. Songoni ma naboy upasatami tuhata ma na mangaramoti hita saluhuna utima horas Mulyate. Sonari hata na mandok hata ima na majakon sahalak mewakili sudi ruas ima amang je lumban gaul pinasa mati kitu hamu. Salam. Horas madhida salut na. Oras. Mulai tema tapuji matuhatai ala budu merdela sudi acara dari kebaktian sahatu pelantikan. Nah hormati kami nanguluan pendeta Dr. Anna Kristina Vera Puru Pangaribuan. So ni manang di hamu kama namin na perhalaidu. Lumuwi madhita salut na ruas. Nama namin akan aposo na ro kebaktian di Dikion nang live streaming PAT. Jong-jong kami no yang di son mulai tema tungau pesona tene mewakili la samarwata sudi mahita dapat akan uli nang pasu-pasu mendadak gawa kamanginang idok konison. Jadi tang na pola mebiri persiapan alai soni ma ate acara tahun begitu panjang. Saya bilang sangat luar biasa, kurang lebih majahai sekali gitu panjang. Memang udah ibu enong marumuro namulai manggir-giri patete. Memang sekur pos maroha. Kami siar ruas dohonon nami ma tuhita hamu akama nami naung dilantik. Gudang bina na terju ada dampigi na terpilih. Yang terpilih tamu akamanginang. Ulah kamu madau denggan di pergugu itu hamamu patudu sosalu sakap neng. Au seda neng tekaton aku justru pengurus do yodo no porlu alana di hamu nado amang inang songon odolan ni huriaw. Anggo akaseksi odo noeng dia igari jodon. Alenggo pengurus hamu do tulang punggung pos rohanami. Di pergugu itu hama ita lau mandeleto nakka ulau ni huriai di dewi. Asamar sangat Tuhani lam marbungaram maharjoni Tuhani lumu bidi garijata keramai jation. Imara songo siak kami songo inangi singkat-singkat ma ate masih tanya ngamai tak kamanginang. Mohon maaf bolong na hurang lubi. Ima siak kami songo nama kulo ruas ora semai ta salutna. Mulia tema betul do singkat atema. Nuaing jongjong mahita jala maredde mahita tatutup ma ibadata.
peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut seleon-leon na denggan, dot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyanan ni lehon mitu hami plen nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asaw parhasya kami plianon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang selalan mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale aman nami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banu tongaon songona di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita sudena horas. Jadi akka dongan adilantik marpoto majohita parhorong. Jadi